Lai Siangtho i sim dih a, i sim ma deuh in ah upate nih, Upa Pa Nang Khan Thang le Pa Deih Mang in ah i nek khawm hi pulpit tawh tang ding nang bawlsak leu cin cih zahtakna tawh hong sam kal ing ei. Tua khit ciang Lai Siangtho sim ni in ah kum khat in ah nek khawm nipi thum vei a hong nai lo dih maw? Khin phei pan. Hi pulpit tawh tang le ka cihna hi. Hong kitang in teh. Tang mah tawh nupite nong et phei dan tang hi lo hiam mah tawh. Dena bel nau ap teng tawh sumpiapna teng tawh hi in ah. Khai leh tuni in ah Pasian thu lamah i lungsimte siangthosak ni in ah nek khawm nipi cin pawlpi in ah thupi thei pen ding in ah Jesu hong tatkhiatna mimawh leitung mi khempeuh ading in ah gimna hong thuakna i phawk kikna ding in ah kum khat in thum vei i zat hi a, hih a nih veina ding hi in ah nek khawm nek ding lunggulh ngiat in ah nasepte nasem ding kim lai nasepte nusia in a kikhawm zong i om a, tua tak ciangin ah Pasian hong itna mahmah amah, ama taksa ahi zongin a sisan ahi zongin a phawkkikna nek dinga lunggulh ngiat a hong pai a mi siangtho khempeuhte tungah Topa Jesu i hoihna namcin a thakin tung ta hen. Lai Siangtho mun nih khawng sim ding ka lungsimah tuni ka kigin dan hi in ah kong sim dih a, tua khit tak ciang na thungetna nei nak tu ding hi hang. Isaiah Lai Siangtho a lian 53, a neu 3 panin ah 4na ciang simsuk ni. Isaiah Lai Siangtho a lian 53, a neu 3 pan. Amah kisimmawhin mite in nial uh a, dahna tawh a kidimpa le gimna a thuakpa ahi hi. Mite in en nuam loin a maitang uh a humsan mipa bang hi a, amah kisimmawhin eite in amah i thusim kei hi. A neu 4. A man takpi in ah eite gimnate thuak a, eite dahnate a pua hi. Ahi zongin eite in amah pen vuak a thuakpa, Pasian in satin a bawlsiatpa hi ci-in i ngaihsun hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Mate lian 27, a neu 43 pan 50 ciang sim nuam ing. Mate lian 27, a neu 43 pan. Amah in Pasian muangin Pasian Tapa ka hi hi ci ahih manin Pasian in a hotkhiat nop leh tu-in honkhia ta hen a ci uh hi. Amah tawh a kikhaikhawm gutate in zong tua mah bangin a zahko uh hi. Tu-in nai 6 a kipan nai 9 ciang dong leitung bupah khim a zing hi. Nai 9 pawlin Jesu nakpi-in kiko a, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" a ci hi. Tua in, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong nusia na hi hiam?" a cihna ahi hi. Tua muna a ding mi pawlkhat in a zak uh ciangin, "Hih pa in Elijah sam hi," a ci uh hi. Amaute lak panin thakhat in mi khat va tai a, tui-upna khat la-in lenggah tuithuk sungah a diah khit ciangin, pumpeng dawnah suangin a dawn dingin a tahto hi. A dangte in, "Hih ci omsak phot dih un, amah a hon dingin Elijah hong pai hiam en dih ni," a ci uh hi. Nakpi-in Jesu a kiko khit ciangin a hutawpna a sangkhia hi. Thungen ni. Topa aw, tuni in ah na panpihna ka kitangsam hi. Nong tatkhiatna, nong itna thute a thuk zahin ka kam pan ka pulak thei kei dih a, ahi zong ka gen theih bangbang Topa sathau na nelh a le zat mi ka hi dih hi. Na Kha Siangtho in a lamdang takin na hong sem in cin Jesu Khrist nangma min tawh kong ki-ap hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Thulu khat ka guan nuam hi, tua pen bang hiam cih leh i mawhnate ama tungah kisuan hi. A sau zenzen a le mawhnate a puapa ci-in ah, i mawhnate a puapa Jesu tua thu gen ding hi hang. Jesu in ah mawhna nei lo hi. Khelhna zong nei lo hi, Pasian hi. Ahi zongin leitung mawhna khempeuh ama tungah kisuan in ah, hell khuk sung i gimna khempeuh aman tua hun laitakin a haksatna thuak hi. Pasian hi napi-in tua teng khempeuh tawh a kipelh dingin vaihawm le vaihawm thei hi. Ahi zongin tua teng khempeuh mah thuak dingin ah hong pai in ah, kam khat beek paulap zong lo in ah, Mizo pa'n pau ni ci leng thiamthu soi cih kam khat beek zang lo in ah, a vek siksek in ah, haksatna, gimna, mawhna hangah i thuak ding khempeuh Jesu in thuak hi. I Lai Siangtho simna nai 6 pan nai 9 dong ci-in ah, i nai sim dan kibang lo cihna hi. Amau Rom-te nai sim danin sim ahih manin ah, amau a nai 9 pan 12 kikal i cih pen, sorry, nai 6 pan nai 9 i cih pen, ei adingin ah 12 pan nai 3 tawh kituak hi, nai 3 sung leitungah khuazing ci hi. Leitung mawhna khempeuh aman ama tungah kisuan, hell khuk sungah i thuak ding haksatna khempeuh aman thuak. Pasian itna lamdang sam ei. I nuntakna i luzang pan i khetaw dongah kei bang ka tansagolh tai ngei hi. Tansagolh bek zong tai lo. Pheisagolh na leng zong tai ngei, a tai ngei ten thei mahmah ding hi hang. Tua pen kei bang kimawl mi hi in ah, kimawl in ah, ihmut kham lo, i tha a om loh ciang i tansagolh tai baih mahmah hi ve. I kimawl lah i taksa a dia tha kisal ci ni, kisal, nakpi taka i tha, tha tak kisal in a iang a, i hatna in nai lo ahih ciang a, i tha bei in a tansagolh, pheisagolh a tai tak ciang, tua i hatna i natna khempeuh tua tansagolh a taina zahzah kimu liang hi ve aw. Tua hih teng a kei bang khat veivei hat kisa mahmah ka hi ve. Ei, i kimuan laitak mah hat kisa mahmah, lampai khawng hat kisa mahmah, an nek khawng hat kisa ci to vet ding ka hi a le, kikaih kei phial zong i hatna nam tampi tak om. Hat i kisak mahmah pen i tansagolh a vek a, tua i tansa tai ah a vek a, i hatna khempeuh tua tua kibei thei hi ve aw. I tansagolh a taina tantan ah i hatna teng bei thei hi ve aw. Leitungah i mawhna khempeuh, mawhna lian zaw om, mawhna neu zaw om, a gilo zaw om, a gilo lo zaw om, bangte le mawhna khempeuh pen Jesu tungah kisuan thei hi. Lamdang peuhmah ei. Mangte in ah scapegoat a cih khat uh om hi, tua pen Lai Siangtho kammal hi in ah. Siampi Laibu a lian 16 a neu 7 pan 10 i sim tak ciangin ah, mimawh khat a dingin ah, ahih kei leh Israel mite i mawhna dingin ah, keel nih kipaipih siampite kiangah thum, siampipa kisinsuahna ding tawh thum. Khat pen kihal tum dekdek in ah, khat pen siampipa kisiansuahna ding kikoih in ah, khat pen gamlakah kikhahkhia hi. Khat kihal vui, khat siampipa kisiansuahna ding, a nungta lai keel khat pen gamlakah kisuaktasak in ah, tua pen scapegoat, a suakta keel kici hi. I mawh, Israel mite khempeuh mawhna takna tua keel tungah kisuan in ah, keel in ah thuak mikmek hi. Tua pen Jesu Khazih hong tatkhiatna etsakna cih dan hi in Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Israel mite teng 6, teng 20 phial bang, numei naupang tawh i sim tak ciang teng 20 sang tawm zo lo ding kici, Egypt pana Pasian in ah Mosi tungtawn a paikhiatpihte. Thu a man loh tak ciangin ah Pasian in ah gulgu nei khat, gulgu nei tampi tak khahkhia hi. Sehnel gamah. Teng 6 cih pen bel tawm het lo ding. Tua pen kumcing pasalte genna, numei naupang tawh kisimkhawmna teng 20 a pha pen amau camp, amau i giahphualsatna ah mun tampi tak, tai tampi tak huam kha in ah a om zihziah hi. Tam cih taka tam hi. Tua laitakin ah loudspeaker om lo hi. Sound system om lo hi. Thugen kua? Mosi in khatvei thu a gen leh a ban a ban a kihilh sawn ci hi mai hi. Israel mite aw, zauneite Topa Pasian Topa khat bek ahi. Tua pen na zi na ta na innkuan ciat na hilh ding uh hi. Oral tradition kici in ah. Bang hang? Hih tengah speaker pa thugen pen teng 20 tengin ngai ding cih pen kuaman za zo lo ding hi. Ahi zong ka gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian thu a man loh laitak un ah Pasian in ah gulgu nei khahkhia in ah mite tusak hi. Tusak ziahziah in ah Pasian in ah satna, Israel mite a nungta Pasian keimah ka hi hi. Nong theihna ding ciang gul tawh a tuksak kuate? Egypt mite hi lo hi. Assyria mite hi lo hi. Babylon mite hi lo hi. Kuate? Israel mite hi. Egypt gam pana a lakkhiat suahtakna a ngah khinsate thu a man loh tak ciang gulgu nei vaksak in ah tusak hi. Ahi zong Pasian in mi khat a sat tak ciangin ah satna bek tawh nusia lo in ah a damna ding tawh Topan vaihawm pai, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ei khawng bel kihehsak lehang a phisiatna ding om nawn lo mate. Khat veivei ong khen om kei leh a lel penpen a thuak hi mai mataw. Pasian in mi tungah thu a khen tak ciang, a Israel mite tungah satna a bawl tak ciangin a damna ding tawh bawl pah in ah Pasian bang ci? Mosi aw, dalgul khat na bawl ding hi, ci in ah tua teng 60te i damna ding dalgul pen khat bekbek kibawl hi. A sang mahmah in kikoih leh zong a nawl penpen a tua teng 6 naupang no khat mu zo het lo ding ahi ve. Ahi hang Pasian formula cih pen bel mite zia le tong tawh Pasian na sem lo in ah ama zia le tong tawh na sem Pasian hi. Halleluiah. Na kha damna ding, ka kha damna ding, ei zia le tong tawh Topa na sem lo in ah Pasian ama zia le tong tawh ama na sem gige cih pen ka gen nuam hi. Gen zom lai ning ei. Tua dalgul pen singkhuam tungah a khai laitakin ah dalgul a en mite in damna ngah ding hi ci-in ah Mosi in Pasian tungtawnin ah gen in ah a gen tak ciangin ah pawlkhatte in ama damna ding nangawn en nuam lo hi, ci lai liang hi. Ka gen nop pen Israel mite lungkhauhna hi lo zaw in, hih zahtakah a tam Israel mite teng 6 pan tu teng 20 kikal mite damna dingin ah dalgul khat bekbek kikhai in ah tua dalgul tungah natna, aw Benjamin suan sungah gul tukkhakte, Judah suan sungah gul tukkhakte, Issakharte sungah behnam khempeuh ah gul tukkhak natna nei khempeuh mah pen dalgul khat bek a et ding Topan deih mawk citciat hi. Ute naute aw, i haksatna, i lungkhamna ei ah tek lian pen ding hi. Nang nang ah liansa pen ding hi teh. Kei ah ken gen leng kei ah liansa pen ding hi. A kei amah thuak hak pen, no a khawng bel baih lai cih dih vive a paipai hi. Bangzah takah a lian zaw a neu zaw kidem kei ni. I damna ding Jesu Khazih singlamteh tawh kikhai khin zo ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Singlamteh nih le thum kisam lo hi. Ka gen ngei hi. Khualamah a inn sungah singlamteh a phut om hi. A kongah singlamteh a phut om hi. A huan khangah, a huan sak, a huan phai, a phaitamah singlamteh in kimkot ngeingai hi. Leitung mite bawl singlamteh. Singlamteh a tam manin a vangliatna a om hi lo a, singlamteh tungah Pasian tuuno, Pasian mihing Jesu a kikhai manin ah tua singlamteh in manpha hihna Jesu hang hi zaw hi ve aw. Halleluiah. Leitung pianma kigo Pasian tuuno, Hebru Mangmuhna Lai Siangtho a lian 13 a neu 8na kigen hi. Leitung pian ma-in ah Pasian tuuno kigo khin ci a, ahi zongin leitung pian ma-in ah Pasian tuuno si nai lo hi. Pasian i redemptive plan kici-in ah gupkhiatna dingah a gelkholhna, a muhkholhna Pasian pen na khempeuh a thei ahihna a genna hi. Jesu pen kua hiam cih tomno in ah i upna sa hi ta leh tunin gen hi lehang, Jesu i cih pen tawntung tapa hi lo in ah tawntung pa tapa bangin hong pai hi cih tua ah gen hang. Kibang het lo hi. Lai Siangtho sungah tawntung tapa cih bang khat vei zong kigelh lo hi. Ang tua Jesu pen tawntung pa, leitung vantung a bawl Pasian hi a, amah pen mihingte mawhna pan a gumkhia dingin ah midang kuamah sawl loin amah tektek mah hong pai-in, sila lim lai-in hong pai hi ci-in ah Philippi Lai Siangtho lian 2 a neu 6na a gen mah bangin ah midang kuamah sawl lo, amah kudai ngiat. လောကဝမ်းမြောက် ဘုရား ကြွလာ ci mate. Leitung lungdam ei la, Topa hong pai ci. Tua Topa ngiat hong pai ahih manin ah amah ngiat pen thukham, thukhun, thupiak a pia pa hi a, mihingte na mawh uh hi, na khial uh hi, Pasian thupiakna tawh na kipelh uh hi ci-a mihingte tungah thukhenpa mahmah in ah, tua kipan note a na lampi uh na hehpihna kong kihong zo ci-a, tua mawhna pan hong phel masiah kuamah dangin phel thei lo ahih manin, vantung mite in tua mawhna pan phel thei loin, Judah suan khat beek in zong phel thei lo in ah, ahi zongin ah amah mah kudai hong pai tak ciangin kumpi gui hi, David suan sung pan hong suak ahih manin ah amah i thukham pen amah bekin phel thei hi. Tua ahih manin midang sawl lo a amah hong paina tua hang hi. Tua zah donga itna a nei i Pasian hi cih ka gen nuam hi. Tua Pasian pen kha ahih manin ah kha in sisan nei lo hi. Guh le tang nei lo hi. Pasian in guh le tang nei lo hi. Pasian in sisan nei lo hi. Tua guh le tang a nei lo, sisan a nei lo pa pen mihingte mawhna pan tankhia hong pai theihna dingin ah mihingte bangin ah sisan nei a hong pai kul a, guh le tang thah theih mat theih dingin hong pai kul ahih manin ah Pasian pen Pasian bangin hong pai lo in ah Pasian pen mihing bangin sila nei bang hong pai hi. Tua pen Pasian itna i taktak i cih, agape itna i cih pen tua ahi ve. Pasian thu hong pha henla, ko nih na om phot nungin nang kisin photphot inla nang na pai photphot ci hileh, tua pen Pasian itna hi thei lo hi. Pasian in ah nutsiat nei lo in ah a nihna pa hong paisak cih bang hi loin, a khatna pa nusia, a thumna pa nusia, a khatna pa hong kisin cih bang tatkhiatna hi lo in ah Pasian mahmah nang le kei tankhia dingin ah a vantung tokhomte khahsuah lah kei ning ci loin hong itna tawh hong paina tua a gen phapha hi hang. Topa minthanna tangkik ta hen. Na taklamate liang na khoih inla tawmvei thu ngaih zom lai ni, na kici sin vua hehpihna tawh tawmvei thu ngaih zom lai ni. A yang sawt gen nawn vet lo ding. A gen nawn lo takpi ding, minute 10 kan gen nawn lo ding maw. I Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, Jesu pen singlamteh tungah a kikhai tak ciang mite in ah, aw, hih pa pen ama mawhna hanga a thuak hi. Pasian ka hi khawng kici hi ven. Pasian tapa khawng ka hi kici hi ven. Pasian bangin ah kampau, mite mawhna maisak. Tua banga Pasian zahpih, Pasian dana kibawl ahih manin ah, Pasian simmawh ahih manin, Pasian deihna tawh kituakin kampau lo, gamtang lo ahih manin ah, ama mawhna pen aman a thuak hi cin mite ngaihsun hi ci hi. A tua dan lam ngaihsun ni ci leng Jesu in kampau khial ngun mahmah ahi ve maw? Pasian lo ding ngaihsun hi lehang. Joseph tapa, Mary tapa, mihing ciangin ngaihsun hi lehang kampau khial ngun mahmah dia i ve maw? E, na mawhna nang maisak zo ei ci-in ah a mawhna maisak ziau. A laisai, Pasian bekin mite mawhna maisak hi lo hiam? Hih pa in kua hiam ci uh ahi ve. Pasian na sang zo lo uh ahih cianga. Cina a damsak tak ciangin ah bang gen? Na mawhna hong kimaisak khin zo ahih manin ah na lupna puan la ciah in. Tu-in ah na mawhna hong kimaisak zo ahih manin ding inla lam pai in cih khawng ahi zong, a mawhna maisak in tua ciangin ah damsak zelzel hi. Hih biakinnpi ka susia ding a, ni thum ni ciangin ah ka lam kik ding hi ci hi. A kampaute Pasian dingin a ngaihsun lo hi lehang san theih san zawh ding om lo ahih manin, biakna makai a kiciten, biakna hahkat mahmahten hih pa pen kampau khial ngun mahmah, Pasian zahpih, Pasian banga kibawl ahih manin ah ama i mawhna tangin ah singlamteh tungah hih bang a thuak pen a thuak ding mah hi. Ama mawhna tanga ci. Ahi zongin tua bang na hi lo zaw in ah, aw, hih hai tawh ka kipelh thei a leh hong kipelhsak in, Pa aw. Ahi zongin keima thu hi loin nangma thu hi hen, ci-in ah thu ngen hi. Tua Lai Siangtho munah mi tampi tak sim tak ciangin ah mite in khat le nih a kihosa in ah tapa in a pa tungah a hosa hi. Hi lo hi. Tapa in ah a pa tungah tua banga thum a, a pa i phal le phal loh tungah sihna le sih lohna a kinga ding hi leh, Lai Siangtho Piancil, leipian ma peka kigo, tuuno a kici, leipian ma peka tatkhiatna dinga a gelsa khempeuh mah tawh tua thu kipelh ding ahih manin ah Pasian le Pasian a kikhem hi ding hi. Ahi zong amah pen mihing nang le kei mah bangin ah mihing za ah hong za hong suak a, mihing takpi mah hong hi in ah, mawhna nei lo in ah tua lo khempeuh mah mihing nang le kei in i cih theih ding khempeuh aman pulak kampau thei hi. Pasian pen Pa aw i cih mah bang amah zong Pa aw a cih theih kisam hi. Bang hang? Mihing ah hong suak in ah mihing tapa hi a, Pasian tapa kici ding cih ahihna hang hi. Aman tua bang gen tak ciangin ah a mihing hihna le a Pasian hihna a tuamtuak a om cihna hi lo a, ama sungah Pasian hihna a dim in ah om hi. Kolose Lai Siangtho lian 2 a neu 9-na a cih mah bangin ah aman mihing hihna khempeuh tawh a thuak ding khempeuh thuak veve a, themcilik zong kikhiam lo hi. A natdawn zong kisun lo hi. Nupite US ah nau a suah tak ciang, na na sak a le natdawn sun ni aw, hih na khut hong lamto na kei le hih teng mek lecin tua na mek tak ciang kici. Amau nuten zong bangbang zong pongman a suah ding hanciam nang ci, hanciamte ta sam. Ang tawmna a sak uh ciang bang ci, a khut hong lamto in natdawn kisam mai ngei. A nunga a kisun tawh bang tawh mah tawh. Jesu pen Pasian a yang natdawn kisun lo hi. Thuak cih tak mah thuak hi mai ei ve. A kisat le a kisatna, a natna lian le a natna zahzah thuak hi. Natdawn pah lo in Jesu in thuak hi. Jesu pen actor hi lo in ah, tayosawng hi lo in, Pasian ahih manin ah leitung mite i muh theih dingin ah a kilawm bangah sisan a luangsak a, a thuak maimai hi lo in, a kisatna khempeuh, a kibawlsiatna khempeuh, a kicilphihna khempeuh, a kipangbetna khempeuh thuak hi. Tua in nang le kei a piang lai dingte, Jesu Khazih hanga hih ka sisan a kipsak thuciam thak ahi hi, ci a kipsakna dingah sisan luanna ding khempeuh aman natdawn khat zong kihel lo in ah a thuak Jesu hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Hell khuk sunga sun le zana sa mahmah, na sa mahmah, a iang la si thei vet lo, lungno nangawn, than nangawn si thei lo dia a bawlna, gawtna a bawl, tua i haksatna pen singlamteh tungah aman ciam ahi ve. A lamdan dan. Tua ahih manin bang ci? Pa aw, bang hangin hong nusia na hi hiam ci-in ah Late 69, 20, 21, David i thungetna tang manin ah tua kammal hong zang hi. David bang ci, Pasian, a Pasian nusia zah khop in ah a nuntakna, a vaihawmna haksa sa mahmah hi. Ahi hang Pasian a nusia hi tuan lo, tua laitakin David ompih veve. A innkuanpih teng tungah haksatna piang, a Israel mite sungah haksatna piang, kumpi inn huang sungah haksatna piang, a zi a ta teng khempeuh mah kilaksak in a om tak ciang Topa, Pa aw, hih teng khempeuh ka thuakna ding bang hang hong nusia na hi hiam ci-in ah kah tam lo hi. Jesu pen laphuakpa hi-in, kumpipa hi-in, siampipa hi-in, kamsangpa hi-in ka cih ngei mah bangin ah kamsangte i kammal khempeuh zong a man zang hi. Laphuakte lakam khempeuh mah zong a man zang hi. Siampite kammal zat ding khempeuh mah zong zang hi. Bang hang hiam cih leh ama tungah tuucing hihna om in, siampi hihna om in, tuuno hihna zong om in, tua khit tak ciang kamsang hihna zong om in ah, laphuakpa hihna zong om hi. Ama tungah hihna khempeuh a kicingin om hi. Kua mahmah in hong panpih lo, hong huh lo, hong dahpih ding om lo, hong siatvat ding om lo, hong lainat ding om lo zah dinmun, mihingte nuntakna a haksa penpen dinmun, tua mun pen Jesu in a thuak mah bangin hih lakam quotation a hong hi in ah, Pa aw, Eloi, Eloi, lama sabakhtani ci-in ah hih kammal hong pulak a, mite in ah a gei-a, a zahkote in ah, aw, hih pan Elijah sam hi ding hi, ute naute ngak ding hi hang, bangmah ci nai kei un ci hi. Jesu sangin Elijah a lianzaw ding ngaihsun uh hi. Jesu sangin kamsang khatpeuh a lianzaw ding ngaihsun uh hi. Ute naute, nang le ken Jesu sang a lianzaw ding a om ding i ngaihsun lai hiam? Kamsang khatpeuh ahi zongin, vantung ahi zongin, leinuai ahi zongin, leisung ahi zongin, Jesu sangin a lianzaw ding khat beek om ding i ngaihsun hiam? Aw, ngak lai phot ni ei, Jesu a huh ding pai kha lai i ci hiam? Jesu in huh ding, panpih ding mun khatpeuh pan ngak loin, nang le kei tatkhiatna ding ama tungah bawlsiatna khempeuh thuak hi, pua hi ci ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. I lungkimna om kei leh ei teng khempeuh i kimawhsak hi. Aw, huate nih hong kipawl hi ven, amau thuthu in i pawlpi pai lo dei a. Aw, huate gel tukhawm ven, mi gen siasia lo dei a. Aw, huate kithuah hi ven. Ei nasep bang, mawhsakna, mawhsakna, upmawh thu a man zong khat zong pha lo. Mawhsakna thu vive hi. Jesu in tua na mawhsakna, na gitna lo, ka sa lo, ka mawhna khempeuh aman singlamteh tungah pua hi. Halleluiah. Amah a thatte zong mawhsak lo. Siampite zong mawhsak lo. A nungzui a taisante zong mawhsak lo in ah singlamteh tung a vek khempeuh in ah pua hi. Tua zah dong it Jesu it ka ci hi. Halleluiah. Nute in ah pate sangin ah tate a it ding mah in a kilawmzaw ciat khat hong gen ning, a dang gen leng pate na tawh kibang cih ka gen ding hi. A iang nute ah nau a suah tak ciangin ah, pongman a suak, a kiat a suak a kibang khat bang om hiam cih leh, nauno pen nu gil sung pan hong pusuak limlim ciang a lai kizom hi. Nuntakna hu kizom hi. Ei hiah, khuapihte mah, ei mite mah, amah le amah in inn ah a suak khat om a, sawt nai lo hi. Amah le amah a laitan hi, a nu in. Zato ah suak lo, inn ah suak US ah om ahi. Nu in it lo mahmah ahih man ka ta dam henla, huhsang henla, nuntakna ngah hen. A ta it lo mahmah ahih manin amah tawh a kizopna a laitan hi. Jesu in ah laitan lamin pai lo zaw in, amah mah nang le kei a dingin i sihna ding munah si zaw in ah, i mawhna khempeuh ama tungah kisuanin, aman tua teng khempeuh pua-in sih lawh in ah, nang le kei hong itna hangin kitatsak lo zaw in ah, i kigawmna ding amah hong si zaw hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Nute in na tate it mah hi hang, a nuntak theih nang kitat kisam hi. A kizopna kitat kisam hi. Jesu in bang ci, nang le kei tawh i kizop theihna dingin ah kitatsak lo zaw in ah, a nuntakna khempeuh hong pia in ah hong matcipsuk zaw hi ci pen ka sermon hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang tawm ve. I vekin mitsi ni. I lem a le i vekin mitsi ding hi hang. Na vekin kong mu hi, kei ka mitsi lo hi. Topa hong itna ngaihsun ding hi hang. Tuni-in ah na nuntakna, ka nuntakna, amah tawh i kizop theihna ding, aman kitatsak lo in ah, i kizop theihna ding a nuntakna khempeuh hong pia in ah, na mawhna, ka mawhna khempeuh, a simtham a i mawhna, khuazing a i mawhna, khuavak a i mawhna, kam tawh mawhna, khut tawh mawhna, i mawhna khempeuh Jesu in singlamteh tungah pua hi. Lungdam ung Topa, tuni nangma thu ka zak khempeuhte uh, nong itna, agape itna hilhna a thakin ka lungsim sung uah hong nosuahsak in ci-in Jesu nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Tu kik ni, lungdam hi. Praise and worship te a mai-ah hong kahto henla, tuni-in ah nekkhawm zangkhawm ding hi hang.